Saalıı korumak sistemanın temsilcileri haberledilär Gagauziyanın başkanını, nesoy büün durum koronavirus uurunda bizim regionda hem bütündän devlettä. İki bitki aftanın içindä belli ediler hastaların sayısının iisilmesi. Büünkü günä Çadır kovid merkezindä ilaçlanêr sekiz kişi, aar hasta yok. Позиция Минздрава. Saalıı korumak ministerliin poziţiyası bu takım, ki sade Kişinövda brakmaa bolniţayı. Düşünerim, ani durum ii oldu, onun için bitki paţientı kolvermesindän sora bolniţadan kapanacek Çadır bölümü dä. O hep ölä olacek infekţion bölümü, ama kabledecek hastaları başka infekţion dertlerinnän. Оно также Последние 14 дней. Bitki 14 günün içindä bizdä var sade dört olay. Bir olay Kıpçakta, bir Çeşmeküüdä hem iki olay Komratta. Sayılar pek küçük. Komrat dolayında 2,8 proţent, Çadır dolayında 1,5 proţent, Valkaneştä dä 4,3 proţent. Bölä sayılar büünkü günä. Bizdä büün hepsi yaşamak punktları eşil zonada bulunêrlar. И по Волковецкому. Vakţinaţiya kompaniyası çekedildi baba mart ayın 2-sindä. Gagauziyada bu vakıdın içindä aşının ilk dozasını kabletti 5884 kişi, ikinciyi dä koydu 2275 kişi. Medik zaametçilerin aralarında privivkayı koydu yakın 70 proţent, ikinci dozayı kabletti 35,1 proţent. Komrat dolayında ilk dozayı kabletti 5 proţent, ikinciyi 1,9 proţent. Çadır dolayı ilk doza 4,2 proţent, ikinciyi dä 1,6 proţent. Valkaneş dolayında ilk dozayı koydu 4,8 proţent, ikinciyi dä 2,1 proţent insan. İsteerim sölemää, ani biz kablettik taa bir partiya vakţina, 2800 doza, Sinovac hem Sinopharm vakţinanın ilk partiyasını Çin devletindän. Büün onu daadacez dolaylara. Kolegalarda var neylän zanaatlanmaa hem ilerletmää vakţinaţiyayı. Распределена между районами. Gagauziyanın başkanı şükür etti medik izmetçilerini sıkı işleri için pandemiya vakıdında hem onnarın sigurluunu kendi zanaatına, hem hep ölä urguladı, ani lääzım ilerletmää vakţinaţiyayı regionda. Цифры, о которых вы сегодня Sayılar, angıları için siz büün söleyeceniz, bän isteerim hepsinizi seslemää. Bän ilerdän onnarı baktım. Onnar pek sevindirmeerlär, şaştırmêêrlar, neçinki bizdä var vakţina, hem az insan geler onu kabletmää deyni. Ama biz sizinnän lääzım annayalım, ani cuvaplık, ki Gagauziyada zeedelensin insannarın sayısı kabledän aşı, bizdä sizinnän. Маленькая, тем не менее мы свою Saalıı korumak millet agentstvonun uzmannarı urguladılar, ani gezip dolaylarda kontrol ederlär, nicä gider vakţinaţiya kampaniyası, da nışannadılar, ani Gagauziyada bu proţes gider yavaş. Ki insannar taa aktiv gelsinnär da kabletsinnär aşı, lääzım geçirmää türlü kompaniyaları hem konuşmaları, hem hep ölä kurumnarın başları lääzım örnek gibi olsunnar işçilerä, nışannadılar uzmannar. Единственное, что ещё необходимо. Ne lääzım yapmaa, taa bu olsun yardım dolayların başlarından. Bän bulundum Çadır dolayında. Da esap aldım, ani mediklär may kendileri götürerlär bu işi. Yokkana yardım primariyanın tarafından hem dolayın başlarından. Lääzım olsun diil sade kuvetlerin pay almaları, ama teklif etmää anılmış insannarı, angılarına inanêr insannar, geçirmää türlü marafonnarı. А это необходимо, потому что Ну, мы беседовали с коллегами. Biz konuştuk kolegalarlan da yazdık, nesoy cümlelär onnarda var, ki ilerletmää deyni durumu vakţinaţiyaylan. Ne isteersiniz, erlim hepsi primarlardan sade dördü kablettilär aşı. Neredä yaşamak punktlarının örnekleri? Erlim gidäydi primar kendi kolegalarınnan hem medik izmetçilerinnän, bu olaceydı ii örnek yaşayannara. Руководителей населённых пунктов, то есть выдвиженцев, избранников. Ekspertlerin laflarına görä, vakţinaţiya verecek kolaylık dönmää serbest yaşamaya hem geldiynän taa bir koronavirus dalgası, taa ilin onu geçirmää. Ne kadar taa çok insan kabledecek aşı, o kadar taa hızlı peydalanacek kollektiv imunitet. Zinaida Kanţer, Andrey Lişinskiy, Artöm Topal, GRT Haberlär.